Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya membuat ide yang sangat luar biasa dari obat nyamuk tentunya. Nah, biasanya kalau kita punya obat nyamuk, biasanya kita akan nyalakan seperti ini nih. Biasanya dinyalakan ya. Biasanya dinyalakan seperti ini. Ini kalau satu lengker ini bisa berapa 3 jam atau 4 jam sudah habis ya. Tapi di sini saya akan membuat ide yang sangat luar biasa dari obat nyamuk ini, bisa mencapai kalau satu lengkeran ini bisa 1 bulan bahkan lebih ya. Nah, bagaimana caranya sih? Langsung saja ke videonya. Oke, yang baru gabung jangan lupa di like, komen, dan subscribe-nya. Pokoknya nanti sangat luar biasa, jadi kita hemat banget. Cuman satu pelengker ini bisa tahan 30 hari atau 1 bulan. Nah, bagaimana? Langsung di sini kita akan persiapkan ada kain. Nah, ini ada kain ya. Ini pokoknya mantap banget nantinya. Terus di sini kita siapkan lagi ada gelas. Nah, oke. Jadi kalian di rumah nanti setelah nonton ini praktekkan saja. Nah, oke, setelah ini kalian towel saja seperti ini ya. Satu batang ini, satu pelengkeran ini. Oke. Hancur-hancurkan saja, nanti akan menjadi sesuatu yang sangat hemat banget. Jadi kita nggak perlu dibakar-bakar lagi pokoknya nantinya. Nanti bisa hemat. Nah, setelah seperti ini langsung saja. Nah, ini kita akan siapkan lagi, ada bahannya tentunya ya. Nah, ini dia lagi. Nah, ini dia ada seng yang sudah saya bentuk seperti ini. Oke, kita akan membuat racikan dulu ini. Kemudian kita akan hancurkan dulu si apa namanya ini obat nyamuknya ini. Oke, setelah seperti ini kita akan tumbuk-tumbuk sampai hancur. Nah, kalian tumbuk saja seperti ini sampai hancur ya. Nah, seperti ini. Ini jadi hemat pokoknya nantinya. Jadi sangat luar biasa. Oke, setelah saya tumbuk, langkah selanjutnya. Oke, setelah saya tumbuk, kemudian kita ambil si sengnya ini, kita akan lubangi bagian tengah sini. Nah, hasilnya seperti ini, sudah saya coblos seperti ini. Kita akan lubangi di bagian tengah-tengah seperti ini. Dan kemudian setelah kita lubangi seperti ini, kalian siapkan saja ada sumbu. Nah, seperti ini, pakai kain sumbu juga boleh, saya pakai tisu saja. Nah, kalian masukkan saja seperti ini. Ini pokoknya nanti sangat luar biasa, sangat mantap banget pokoknya. Oke, ini sudah jadi seperti ini. Dan ini kita langsung saja kita akan terapkan dulu di sini ya. Kita akan ukur dulu. Nanti akan menjadi obat nyamuk 1 bulan, nggak beli-beli obat nyamuk lagi pokoknya nantinya. Nah, oke ya, kalian seperti ini saja. Nah, seperti ini hasilnya. Nah, seperti ini. Dan kemudian di sini bahan selanjutnya kita akan persiapkan. Nah, ini dia pakai minyak goreng. Nah, ini nggak ada campuran sama sekali. Kalian siapkan saja minyak goreng seutuhnya, jangan dicampur-campur dengan air, karena ini kita akan membuat obat nyamuk untuk 1 bulan. Dan kemudian ini langsung saja kita akan taruh sini caranya ya. Nah, seperti ini. Oke, setelah seperti ini langsung saja si obat nyamuknya ini yang sudah kita hancurkan, kita taruh saja di sini ya. Nah, ini di sini. Ini nanti pokoknya luar biasa. Jadi obat nyamuk paling terhemat di dunia ya. Nah, ini satu lingkaran saja bisa mencapai 1 bulan, nggak habis-habis. Kemudian kita aduk seperti ini. Nah, seperti ini. Oke. Nah, kemudian kita biarkan saja seperti ini supaya ini naik dulu. Setelah naik kita akan nyalakan. Oke, setelah sudah naik merambat ke atas, langsung saja saya akan nyalakan. Nah, ini sangat luar biasa. Nanti bisa ditaruh di kamar kita atau di ruangan mana yang banyak nyamuknya tentunya ya. Nah, ini sudah menyala. Kita tinggal masuk ke kamar saja, taruh di ruangan yang ada banyak nyamuknya. Nah, ini sudah menyala sangat mantap. Langsung saja kita bawa ke masuk. Nah, ini dia sangat luar biasa, jadi terang kamar kita ya. Nah, ini jadi nyamuknya jadi hilang. Ini sangat mantap sekali dan sangat hemat sekali tentunya ya. Jadi penerangan juga, dan juga bisa apa namanya
nyamuk jadi kabur, terbirit-birit, jadi kita tidur nyenyak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba, mantap.